Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini banyak sekali kumpulan mainan. Ih, mantap sekali. Coba kita cek dulu ya. Wow, ini mainan berlumpur teman-teman. Kita ambil, kita masukkan wadah sini ya. Wow, sangat berlumpur warna hijau teman-teman. Widih, sangat keren. Mantap teman-teman. Kita ambil semuanya ya. Wow. Wow, ada tank baja sepertinya. Kapal kargo. Ini apa lagi teman-teman? Kita kumpulkan semuanya ya. Wow, mantap. Wih, apa ini? Ada tank baja lagi. Wih, truk molen. Ada. Apa ini? Besar sekali teman-teman. Wow, mantap. Ini yang terakhir teman-teman. Saatnya kita mencari air bersih. Let's go. Oke teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Kita bersihkan mainannya satu persatu ya. Nah, apa ini? Besar sekali. Wow, ada truk tambang teman-teman. Gokil. Taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Wow, ini apa ya? Kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, ada tank baja. Mantap. Taruh sini. Kita lanjut lagi teman-teman. Ini apa ya? Wow, yang ini truk molen teman-teman. Keren. Taruh sini. Kita ambil lagi. Wow, ada yang besar ini. Apa ya? Ada kapal kargo teman-teman. Mantap. Kita lanjut lagi teman-teman. Mainannya masih banyak sekali nih. Apa nih ya? Wow, ada truk tangki teman-teman. Keren sekali ya. Taruh sini. Ambil lagi. Woi, apa ini? Ada motor ATV teman-teman. Gokil. Taruh sini. Kita lanjut lagi. Ada topeng sepertinya. Wow, yang ini Spiderman teman-teman. Lucu sekali kan? Taruh sini. Wow, apa ini? Kita bersihkan dulu. Wow, ada ekskavator teman-teman. Keren. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wow, ini apa ini? Wow, ada tank baja teman-teman. Taruh sini. Kita lanjut lagi. Sudah berwarna kuning teman-teman. Wih, ada bis pariwisata. Mantap. Taruh sini. Kita lanjut lagi teman-teman. Ini apa ya? Wih, ada truk tangki teman-teman. Keren sekali ya. Taruh sini. Wow, ini ada yang kecil. Kira-kira apa teman-teman? Ada mobil jeep. Mantap. Taruh sini. Kita bersihkan semuanya teman-teman. Ini apa ya? Wow, yang ini mobil polisi teman-teman. Keren. Taruh sini. Ini apa lagi nih? Wow. Ada truk dam teman-teman.
Keren. Taruh sini. Kita bersihkan semuanya ya. Ini apa ya? Wow, ini ada truk pembawa ekskavator teman-teman. Keren. Taruh sini. Ini ada yang kecil ini. Apa ini ya? Wow, ada motocross teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Ini yang terakhir teman-teman. Kita bersihkan juga. Widih, ada truk pembawa sampah. Mantap. Taruh sini. Oke teman-teman, mainannya sudah bersih semua. Keren-keren kan? Kita pamit dulu ya. Dadah, sampai jumpa besok.